D'Brasserie de Luxembourg Musel Diekirch SA huet ee Communiqué erausginn, deen ukënnegt, datt de Standuert Lëtzebuerg soll vun enger Grupp privater Investisseuren opkaf ginn. D'Aarbechtsplaze wieren deemno geséchert. Wie géing hannert där Grupp privater Investisseure stiechen, ass nach net bekannt. Déi wëlle bis zum Schluss anonym bleiwen. D'Keefergrupp iwwerhëlt dann och d'Gebaier an den Terrain vun Dikrecher. D'Gespréicher ginn an den nächste Woche weider. De But vun der Operatioun ass d'Mark Dikkirch a Musel weider zu Lëtzebuerg ze produzéieren an d'Aarbechtsplazen ze sécheren. D'Konditioune fir d'Prisonéier zu Lëtzebuerg solle verbessert ginn. Dowéinst huet de Justizminister François Biltgen e Mëttwoch éischt Moossname fir eng Reform am Prison presentéiert. Spéitstens am Joer 2017 soll den neie Prison Centre Pénitiaire Uerschterhaff zu Suessem fäerdeg sinn a Plaz schafe fir insgesamt 400 Prisonéier. Duerch dës nei Mesure kann de Prison zu Schraasseg anescht genotzt ginn. An Zukunft soll nämlech méi Wäert op en neit Agliddere vun de Gefaangenen an d'Gesellschaft geluecht ginn. Ma och d'Betreiung duerch d'Beamten ass an d'Viséier vun der Reform geroden. Am Hierscht wëll de Minister François Biltgen d'Gesetzesprojet duerchbréngen An der Hoffnung, dass d'Gesetz Enn 2011 accordéiert gëtt. Iwwer 70 Prozent vun den Hénger an den europäeschen Schluechthaiser hunn den Duerchfallerreeger Campylobacter am Daarm, bericht dat Europäescht Amt fir Liewensmëttelsécherheet an engem e Mëttwoch publizéierte Rapport. Salmonelle konnten bei ëmmerhin 15,7 Prozent vun den ënnersichten Déiere festgestallt ginn. Zu Lëtzebuerg soll Medieberichter no all Poulet betraff sinn. De Problem ass an der Kichen ze sichen. D'Kichenhygiène ass deemno de Schlëssel an der Bekämpfung vun Erkrankunge wéi Salmonellen an Campylobacterien. Liewensmëttel, ganz besonnesch awer Fleesch, Poulet an Eeër, solle gutt ofgekacht an am gekachten Zoustand och net méi wéi e puer Stonne bei Raumtemperatur opbewaart ginn.